Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe en su horario estelar de siempre. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kaqachaykaramchikña rimarininchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama wawqichallay panichallay. Kunan punchawtaq karqa riki desfile kay Vinchos llaqtapi imaynanpi porque Día de la Bandera paqarin kasqanrayku rikaw chaypitaq riki ganaykullan Colegio San Martín alli allintam escoltakuna desfilasqa, escoltata desfilasqapas mana allinchachu. Chaynataq riki Anchacuasi, Anchacuasipas ganaykullarqa tercer lugar y Arizona y de la Torre paykunapas allinta escoltakuna desfilaykullan hinaspa nin riki bueno segundo lugar, segundo lugar allinlla riki. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, taytanchikpa sutinpi riki rimakuykullaychik, rimakuykullaykichik punta qallariypiqa hinaspa riki aqay riki rimarininchik nisqan programanchikwan chayaykamunchik ña kunan kay punchawpi. Imaynalla haykaynallam tarikullachkankichik kay chisinkuy tutapi wawqichallay, panichallay. Kusisqachu, llakisqachu, waqasqachu, imaynaraq qampaq riki ñuqallaypa rimakuykuy. Horapas apurawchallamanña riki aw illariykullachkan chaynaqa apurawllaman willakuy wawqillaykuna panikuna. Bien, manaraqmi riki kay invierno nisqan chayamunraqchu oficialmente, manaraqmi invierno kachkanchik. Chay invierno chayamuptinqa kanqa riki kay Perú suyunchikpiqa Año Nuevo Andino. Chay invierno chayamuptinqa kay Perú suyunchikpiqa kanqa este Inti Raymi. Año este chay invierno chayamuptinqa kay ñuqanchik lawpiqa kay Sudamérica nisqanpiqa o hemisferio del sur nisqanpiqa solsticio de invierno. Chirikuna ña chaykamullanña ancha anchata nishuta chirimuchkan wawqillaykuna. Rigrichaypas kay punchawkunapiqa tutapay hatarisqaypi rankachunmi. Ari wawqichallay panchallay rankachunmi rigrichaypas. Hinaspanmi mana qunirinchu. Ari chaynata niwachkanchik kay Sename nisqan manaraqmi invierno qallanraqchu pero ña kay otoño killa tukuypi principalmente kay mayo killamanta qallarispa kay julio killapi ña riki ancha anchata chiri yaykuykamullanña pero nichkanku masraqmi qasa chirikuna yaykumunqa nispataq rimakachayKachkan o manchachiwachkanchiktaq riki wawqillaykuna panikuna. Hinaptinqa ima niswantaq astawanqa riki waqaychakusunchik ya ñuqatapas uhu hapirullawan kay chiri kasqanpi hinaspa mana ni recuperakuchkanichu hina saqrallaraq kakullachkani riki wawqichallay panichallay haykapi recuperasunchikpas pero qamkunarayku wawqillay panillay manam cortanchikchu programanchikta manam kay redes socialesninta lluqsimuchkanchik plataformas digitales virtuales nisqanta lluqsimuchkanchik. Manaña FM-ntañachu, pero ninkutaq FM-nta uyariqkunapas anchatam extrañachkanku imaynanpitaq mana lluqsimunñachu nispa riki ninku, ninkutaq riki solamente chayna rimaykunallata uyarinchik riki. Pero yachasqanchik hina riki manam radioqa ñuqanchikpachu, simplemente horanchik karqa, chay hora manaña kunan kanñachu chaylla único riki. Bien, wawqillaykuna palaykuna, huk rimaymanta kay inviernomanta kay estacionkunamanta nispaqa ima niswantaq paqarin ociosokunapaq samakuy punchaw kay Perú suyupi llumpay ociosidad huk lawkunapiqa ancha anchata llamkanku tutatapas punchawcharispa horakunatapas yapaykarispa mana chay 8 hora nisqallantachu llamkanku, por ejemplo Japón, Corea del Sur, China, manam chay 8 horatachu paykuna llamkanku. Paykuna llamkanku 10 horata, 12, hasta 20 horata llamkanku. 20 horasta qam llamkaruwaqchu? Mana atiwaqchu. Pero paykuna kanku kunan potencia mundial, qullqisapa, llapa imata fabricamunku, ruramunku, paykunam fábrica del mundo. Kay Perú suyupiqa imatataq fabricanchik? Imatapas fabricanchikchu. Pero manam paqwaychu, huk iskaycha kanma imachakuna fabricaqpas, pero huk iskayllaya. Pero imama chay allqaqa? Mana tupanchu chay huk iskay allqaqa, wawqillaykuna palaykuna. Ñawinchachkarqani incluso norte lawpi kachkan riki wawqichallanchik moto solar nisqanta fabricaron intillawan funcionaq motota. Y chayna kachkan, pero allqachalla, huk iskaychalla. Mientras wak Corea del Sur, Japón, China, India chaykunapiqa tutatapas punchawcharispa llamkanku. Y chaynapi paykuna riki chayta rantikuspanku qullqisapa kanku. Potencia económica ninkum riki, China, Japón, Corea del Sur, India nisqankunataqa. Imaynanpi? Porque chaykunamanta chay llapa tukuy ima rikchaq joyerías nisqankuna, chaynataq artefactos electrodomésticos nisqankuna, chaynataq riki apanakunapaq carro, avión, helicóptero nisqankuna, chaynataq kunan kay moderno tecnologiawan riki drones nisqankuna, chayman chayamun wawqillaykuna palaykuna. Kay Perú suyupiqa no, samakuylla, samakusun, aunque watantinpi samakusun kuntalki pagasqalla kasunchik hasta pagawasunchik samasqanchikmantapas ninchik. Chaynapim kay Perú suyu atrasado riki. Porque waka Japonpi, wak Indiapi, Corea del Nortepi hina kanman. Hinaptinqa tachata imapiñapas llamkachkaswanchik. Como llamkaswanchik ima tukuy ima rikchaqpi. O qullqi riki mana pisillanmanchu. Wawqichalay panchalay. Y feriadokunatapas ni munaswanchu porque llamkakunayta nispa. Pero kay feriado nisqanchik hina instituciones públicas, privadas, más que nada instituciones públicaspi kaqkunapaqmi. Privado nisunchik, tindayuq samanchu mana, restauranteyuq samanchu, astawan más llamkayqa. O mercadopi kaq, bodegayuq, abarroteyuq samanchu mana, kanchu. Ni feriadopas, ni ima punchawpas. Quizás domingopi wakin samachanku, wakinqa manataq ni domingopi samankuchu. Chaynami kay Perú suyunchikpiqa wawqillallay panichalay. Chay. Mari, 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 mari. Chaytaq riki chaynallataq kay Cajamarca lawmanta chayamun. Cajamarcapi riki wawqichalay panichalay poco cansadopipas chaykamunchik. Puñuy celebranku, festejanku rikaw. Y chaynapi kay Olimpiadas karqa, hinas chaypiñataq riki chay antorcha nisqanta pigachinku rikaw. Chay pigachisqankupas wawqillaykuna panaykuna warmapa makichanta uyachanta ruparullan. Chay amawtas pegachisqa imatin uyachanman riki chay nina pawaykullarqa riki aw. Hinaspas yaqalla ruparunpas. Mana primera vezchu kaynakuna kan riki aw. Pero ichaqa algo delicado nisqan pasakun riki aw. Chay antorcha nisqanta riki mandakaykamunku chaypi achkiyuqña bajamunku anchay warmikuna qharikuna kaspa chay warmakunam anchaykuna nin kay partikunamantaqa riki aw. Bueno, participanku kay actividades kunan un desfile por ejemplo participanku, olimpiadas participanku. Pero ima yachay pasarkurqa riki aw chay antorcha nisqan chay hayparurqa uyachallanman warmapata hinaptin chay yaqalla wañurun warma. Astawanqa hospitalmansi aparullanku chay warmata icha hospitalpiña yanapanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki nin astawanraqsi chay botellapi willpurunman kasqa yakukunata. Entonces chaywan nirikaw yakukunata chaywan tallinku, porque aquí dice que docente utiliza una botella con material inflamable, ima yakukuna chaykakunpas material inflamable, alcoholchu karqa, ronchu karqa, gasolinachu karqa, imataycha utilizarqapas kay amawta chay antorcha nisqan pegachinanpaq, antorchaqa warmap uyachallanta hayparullasqa. Chay warmata riki hospitalman aparullanku, hospitalpi atendillachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki mama Lisbeth Villegas kay warmapa maman niriki ñam estableña tarikullachkan, manam nishu gravechu nispa, astawanqa ñam riki allinña kachkan, ñam chay wañuymanta ayqirunña nispa riki aw. Chayñataq riki nin allinmi kanman wak costalaman apapuwaptinku chaypi especialistakuna qhawaykapullawanman nispa riki nintaq aw. Chaymanta imayna situacionpi kanqa chay profesor chay warma kañaykuq aw, chay organizadores paykunapas, porque mana qhawarqakuchu chay prevención nisqanta. Ay karqachiki control punkupi cuidanakuy imama chayqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mari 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 kay programallanchikpi kaymi ichaqa asikuypaq. Kay suwa wawqillaykuna pallaykuna, kay suwa allpallapi manejasqanta piensasqa. Hinaspan allpallapi manejachkani nispa riki pistam charuspapas locohinaña aparqa. Hinaptin imanchkanchikmi, bueno, kay suwamantaraq tukuykusunchik aw. Kaypi riki kay colegioman yaykurusqa suwa kay partitañataq willamusqaykichik. Kay suwa no sé imayna suwachkakullan wawqillaykuna pallaykuna. Sunsu suwachu, upa suwachu. Colegiomansi yaykurullasqa suwakuq. Kay institución educativa de asentamiento humano Consuelo Velasco, el distrito de 26 de octubre nisqan. Hinaptin chaypi riki maskachakurqa, taqwichakurqa imakunata suwananpaq, hinaspa wayqakurunña riki. Kayta kayta.